Porra yo, pequena só na dan toki. Bom, si nu ta kontrola sena si, ma nhanha ka sta durmi yo. Credo, di gatxu el pó, som ka txoma pequena ta deskunfia, credo yo. Nhanha sima ki ta sende também. Xa ba mixa. Acho confusenta também. Quer dizer, manhã dja durmi, un mofinu ta papia ku bandida da kasa di banhu. Era si. Ai, homis, nhos pensa ma nhos é spertu na mudjer. Era mesmu obi konversa. Ya, boa noite, colega. Tudo bem? Tenho que esperar que, que minha velha dorme para poder ligar-te, tá sabendo? Porque senão não pode fazer barulho com nós, com, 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 com teu pai, sabe como é que é, né? Tem que deixar a gente velho dormir. Não, eu não tenho mulher. Claro que não tenho mulher, mas... Ei, ei, não vou te enganar. Olha, e falamos amanhã, tá bom? E beijo, eu, eu amo-te muito. Durmo, durmo em ti. Boa noite, então. Dorme bem que amanhã a gente fala. Beijo. Bagulho de telefones. Anja bu ta na ta speraba bo. Nhanha, eu sta acordado. Pensa eu dormi, né? Não, ka sa detadu não, só ta speraba bo. Fla-m ku ken ki só kera pasa manha. Ave Maria, minha afronta, Jesus. E, ah, tá bom kel fones la. Kel fones li. Li botou. Junta tudo bus trapos. O amor na casa de bu mãe ku bu pai. Oi, kel bandido ki sta perto di telefone la. Com licença, nhu salta fora di nha casa. Boa noite. Atendem paixão fla nhos. Si mi nhos partilha kel vídeo li, nhos comenta. E nhos ta gosta. A minha mãe ma puru ku tudo. Se mi sabe, tem família que fla. Tudu minis ten si patron, tudu minis ten si patron. Oki txi fin di mes, tudu minis ten si patron, tudu minis ten si patron. Oki txi fin di simana, tudu minis ten si patron.